Tau tu, tau tei gari ru khou lou kulou tang na. Kai guang khang. Kahowna bam the. Bang nang khe. Kum tei ra tau phungmei the. Dam rui na masei ta phung dat nimei gari the. Hei gari khou thing le masei guay hei. Kumna guang pan the. Kamang di ke tho. As, zasamei ding the. Dang. Phung guang hang the, kai thang, tau lak kai dat ni mak khang. Hei guay a, kung ngam lak pun the gari ru kha. Tau thu kai gay nung tang na bam the. Ai tho, ai tho, ai tho, ai tho. Mei Lungpou ta kare o. Rey ma, Mei Lungpou. Rai khui pe pneu ta. Hey! Nthammei ganv ki hei ravmung akhat ta ningtow bam nuhmei tuang taanv akhat re twna kum saloumei tuang na khang tei, mei tang khou tei of late Kairuangdin Riapmei, 1945, 1989, 44 years kamei hei mi tuang kandih khou lung patlou the tw tuang the, lungclou e tuang the, tingkum singkhat lana phay chakiu rikdeina pung khou khou ta tuan e tw e. Ma kamei thei dat kanmei ta rui, tingkum singkhat phay chakiuna rik ta satna chakiu lungclou the, kumna tingkum rikdeina padeih mi tuang kandih lungclou e tw e. Ma kaneimei khou hylou bammei hei, late Keisundinliu Riapmeipui, katapuatmei hei, singkhat phay chakiu ringna kanei khou pualou the, kamei thei dat kanmei ta ruina, singnei lana ruhna charuk khou kamei thei dat kan the, kamei mi tuang kandih khou lungcloumei hei, tingkum rik charukna padeih hei lungclou the twna hylouna bam the. Kathumhmei khou, late Singkhiuthuanliu Riapmeipui, kata pualoumei hei, singkhat phay chakiuna charuk khou pualou e tw e. Ma kamei thei dat kanmei tei, singkhat phay chakiuna rik ta satna chanei khou kamei thei dat kan the. Ma kamei meic kandih khou lungcloumei hei tingkum rik ta satna khat hei lungclou the. Kamei hei wife of Khugaeng Riapmei now kakaipui the. Ma padeihmei khou, late Tasanliu Riapmeipui, kata lungcguang kamei hei puan guangloumei hei, kum singkhat lana phay chakiu suina khat khou kamei puan guanglou the. Kamei thei dat kanmei ta ruina, tingkum singneina charuk khou kamei thei dat kan the. Katuang tingkum mi tuang kandih khou lungcloumei hei, rik ta satna pung hei lungclou the. Kamei hei wife of Ngamping Riapmei kaipui the. Kumna panguhmei khou, late Gaikulung Riapmei, kata puan guangloumei tuang tingkum ta ruina singkhat lana phay chakiuna rik chaneina padeih khou puan guanglou the. Kamei thei dat kanmei tei, kum singkhat lana phay chakiuna rik chakiuna ta sat, tingkum suina padeih hei mi tuang kandih khou lungclou the. Kumna charukmei khou, late Martha Riapmei, kata puan guangloumei hei rui, singkhat lana phay chakiuna rik ta satna kanei puanlou the. Mei amaan dat kanmei ta ruina tingkum singkhat phay chakiu rik ta satna kathumh, mei tingkum khatna mi tuang kandih khou lungclou the twna, kaniw tuang kumna duimei tuang hyloumei tuang lakang salou the. Kumna late Kairuangdin Riapmei rui taanv phungcloumei, A khou ruina youth president swna kumna kamei phungclou the. B khou ruina village chairman phungcluan kaneilou e. C khou ruina Baptist Youth Fellowship tuang peon, kum singkhat phay chakiuna rik charukna pung ruina, kum singkhat phay chakiu rik charukna charuk nganvna phungclou e tw e. Kumna D padeihmei khou ruina church charity, church khou kamei hei kumna ram nzuanmei tuang khou kamei phungclou the, phungcloumei tuang tingkum ta ruina, singkhat lana phay chakiuna rik chaneina pung khou ruina singkhat phay chakiu rik chaneina chakiu hei, aniu pou swmei Kairuangdin Riapmei kamei taanv phungcloumei kumna kalang tei ni kumna hi patloumei tei pa patlou tuang the, kum salou e. Kabangc khou, we will be reunited with Christ and our loved ones forever. Kum salou e. Kiu thu aniu rui nzianmei le, khatni Khrista le twna, tingsaengzaeng khang guang kariu dat puni twna, reymei Thessalonica padeih tuang ruhna chanei khou hylou the. Ma, erected by Lunggaipou Riapmei and family, Nsuanram Village, 12 February 2025. Mi tuang lakang hei taupa khou hylou bammei tuang lakang hei meic kaguayna, special song, Lungmakumliu Riapmei kakhou ruina lungc gaymei ta kinglou puni. Hello, hello. Sa hei ai ruina swlou nimei lu hei, alung khou nang ta akumhna muh gay ni cho na sam lu hei swlou kan the. Alung khou nang ta akumna mu kei ni cho. Nang rui ring bam dau ruan ri guay ta zauclou howlouna mikdui luan lai. Nang pu nang chai kai khunmei guay ruina zianmei guay guang dat tho. Sam guang o, tingsang zang how makna bam ngam mak ge. Han guang dat tho, nangniw ta kacha kaphut khang suan kau e. Nang thu mbaanv kandih patlou duna tat kan the. Bandumei aniu khang thu zaeng simei e. Tingsang neihlamei kai thang lung tat kan the. Kaikhunmei guay ta galou duna zianmei guay guang dat tho. Sam guang o, tingsang zang how makna bam ngam mak ge. Han guang dat tho, nangniw ta kacha kaphut khang suan kau e. Mbaanv kandih khou nang thu lungsuaklou makna, lau phun suan khou thu lip lulou kum, lunglouna tat kan the, kaikhun guay rui. Nang khwan nang lun how ni kum phu bam e. Zianmei guay guang dat tho, sam guang o, tingsang zang how makna bam ngam mak ge. Han guang dat tho, nangniw ta kacha kaphut khang suan kau e. Gayna ta tho de, nang lungniwna ta rio de. Tingkauh kai thang ruina kaikhunmei guay le, ariu dat puni de, chwn sw tat rio. Paap kandih parey mei san gaymei the. Zianmei guay guang dat tho, sam guang o, tingsang zang how makna bam ngam mak ge. Han guang dat tho, nangniw ta kacha kaphut khang suan kau e. Kum tiki kala tei apulau, Ramkhuali pou rui ra datmei ganv khou tei kaniw underground tatmei 1965 zaeng khou kaniw underground ta kan the, chairman phung de tu the thu. Kamei chairman phung bam the tu the tu 1960 le 75 kak khou di, 65 kak khou dina kamei youth president tabui bui sw bammei hei. Heikumna kamei swchuina swlou tipui zaeng khou taw nganvna aram swan ram na nunc tuang youth hei heikumna naina bammei tuang the, tw tuang the, heikumna kamei hei katinna heikumhmei ganv tei sa taw sa bammei kumna, Nei khalung guangmei ni, guay nei khata dat khou, Ringhpouc Ravguangc guanglou, dan thei layna, tarey kanmei zianmei nang ta mu thui mak ge. Ningtowna bam e, chwn sina tamlou khwan sini, kathanmei Jerusalem khou tei, neihla neihlana lungcham dat khang ning e. Nang rui ganlou dumei kaikhunmei guay rui, nang rui taloumei ahouna, nang tau ta ni kumna ning bam e. Nzianliangmei nang thu tabui thang bam tu cho, ningtowna bam e. Chwn sina tamlou khwan sini, kathanmei Jerusalem khou tei, neihla neihlana lungcham dat khang ning e. Nang ruhna rian guay ta howlou pui ganv khou, nang ta how ni kum, mamu kai thui mak ge. Nman ram khou hei riu dat mak sini, banthaymei tingkauh ram gay khou tei riu dat ni. Ningtowna bam e, chwn sina tamlou khwan sini, kathanmei Jerusalem khou tei, neihla neihlana lungcham dat khang ning e. Thungc ku the, swlou mo. Gunpui kai. Ndalana, kisi, kapi lu tan, akai na swmei, sila tai lung lou o. Kou ding the. Misi khou bam mak khe. Misi bam mak khe. Alu tei guang lou bam khou ha. Ningmei tei, kanei ngampui tei. Ram gay kanmei, thuk kanmei tuang, tanduan hei mathang mathang takei chuina takeina bam khang tei ni Ravguangc ta daina thuanc ku the. Kumna taw special number hei gaymei nu gay kanmei nu khat special.